ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Kole pē ke foaki ha pasipasi, fakalāngilangiʻi e ʻOtua he efiafi ko eni. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakamālō ki he ʻOtua ko ʻene tauhi. ʻOku ou tui ko ʻene kelesi, ta ʻi heni ia he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, talamai he hiva he efiafi ko eni, ko e Tohi Tapu, ko ia pē kāpasa ki heʻeta fononga ʻoku fai ʻi taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia siasi he efiafi ko eni. Ke talitali ʻa e tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku kei laumālie lelei pē ʻetau faifekau. Mōsese Siale kae ʻumaʻā ʻana fehoko he efiafi ko eni, pehē ki he tokoni faifekau, haʻofanga, pehē ki he poate, fakafetaʻi ki he ʻEiki, talitali fiefia siʻi kau fineʻeiki. Tau ʻilo pē kei mahalo ʻoku kei siʻi puke pē ʻa Mele Pālelei. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e taimi ko ē ke hena Mele Pālelei, tau misi e leʻo Mele Pālelei he Saione. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou tui pē ʻoku meʻa mai pē ʻa Mele Pālelei he laivi ʻo e efiafi ko eni, tau ʻi heni pē ʻa Hola he efiafi ni, pehē kia Sāloni, fakafetaʻi ko e kau faʻifale ʻa tangata, pehē ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau he efiafi ko eni. Talitali fiefia e tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai he ʻatā mo e lea he efiafi ko eni, faitaki mau, ko e mau lotu ia. ʻA e ala makehe ʻa e ʻAfiona ki homou ngaahi moʻui, ko e hā e folofola he efiafi ko eni ke laveʻi ai homou ngaahi loto. Fai ai e fakafoʻou, fakafetongi ʻo e efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei hanga fai tāpuekina homou ngaahi moʻui. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai foki he folofola ke ʻoua te tau faʻa liʻaki e ngaahi feohiʻanga. Ko e ngaahi feohiʻanga ʻoku fai ai ʻa e fakalotolahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko e neongo ʻoku momoko ʻa natula, ka ko e ʻofa ʻa Sihova ia ʻoku ʻikai ke momoko ai, ʻofa ia ʻa e ʻOtua tatau pē. ʻAneafi, ʻaho ni, pea pehē ai pē ʻo taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau hoko atu ki he foaki ʻo e vahe hongofulu, ko e meʻaʻofa, ko e misiona, ko hono faingamālie eni. Siasi, ko ia, tau tūtuuʻi he fale ʻo Sihova. Haleluia, ʻave meʻa Sisa kia Sisa, ʻave meʻa Sīsū kia Sīsū. Haleluia, ko koe pē te ke ʻiloʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu he ʻEiki he efiafi ko eni. Foaki pea foaki ia kiate koe. Haleluia, kole pē ki he kau hiva, ʻomi ha hiva. Tau hiva, ongo tānaki meʻaʻofa, ke tānaki mai ʻetau meʻaʻofa he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lahi ange tāpuaki te ne huhua. Hokohoko foaki pē toko ua. Foaki ʻoku taʻefalaua. Te ne fakamaʻa e matapā ʻo e langi, pea ʻe muimui maʻu pē kiate koe ʻa e tāpuaki. Fakataumuʻa maʻu pē ʻene ngaahi palōmesi kiate koe. Talangofua ka ne fai ʻo vakai. Haleluia, tau hake ʻOtua he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ke mau fakafetaulaki kiate koe. ʻEiki, ka kimui ʻa e ʻOtua, ʻoku mau fiemaʻu ʻa e ala makehe ʻa e ʻAfiona, mau fiemaʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafonu ʻaki kimautolu he efiafi ko eni Sīsū. ʻEiki, ko eni ʻa e meʻaʻofa ʻoku tānaki ho siasi, ʻoku mau lotu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona, ʻa e nima kotoa pē naʻe fai ʻa e foaki ʻOtua. ʻEiki, mo e kamataʻanga e polokalama efiafi ko eni, mau lotu kiate koe ʻOtua, tokotaha te ne tūtuuʻi hoʻo folofola. Fai tāpuekina hoʻo tamai ʻEiki ʻe ʻOtua, fakalahi ʻene ʻilo. Tuku kiate ia ʻOtua ke ne lea mālohi ʻaki hoʻo folofola. Pea tuku ke hoko ia ko e fakalotolahi kiate kimautolu ʻe ʻOtua, ki he fononga ʻoku mau fai ʻe ʻOtua. ʻEiki fai tāpuekina mai ʻOtua hoʻo siasi ʻe ʻOtua. Tuku ke mau maʻu ha feohi ʻe ʻOtua, ke langilangiʻia pē ai e ʻAfiona. ʻEiki ʻa e lelei, ʻa e langilangi, ʻoku mau kei fiefia pē Sīsū ke mau fakafoki, ke fakateungaʻi pē ʻAfiona ʻia Kalaisi Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fuʻu leʻo siʻi. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko haʻaku fiefia he sio mai kau. Ko ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e fāmili lahi ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou ʻiloʻi naʻe kau pē homou lotu ʻiate au. Heiʻilo ko e hā ha taha naʻe ʻikai ke manatua au ʻi he lotu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e momeniti pea mo e taimi fakaʻofoʻofa ko eni. Maʻu e faingamālie moʻui ke u toe tuʻu atu ʻi homou haohaonga. Pea ʻoku ou lea fakataha pea mo e Saame. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ʻetau lau ko e folofola pea tau fakaʻēmeni fakataha mo hotau loto pea mo hotau ʻatamai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻI he Saame 145, veesi 20 ʻoku pehē: ʻOku fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻofa kiate ia, ka ko e angakovi kotoa pē te ne fakaʻauha. ʻE lea ʻaki ʻe hoku ngutu ʻa e fakamālō kia Sihova, pea tuku ke fakafetaʻi ʻa e kakano kotoa pē. Tuku ke fakafetaʻi ʻa e tokotaha kotoa pē, ʻa e kakano tokotaha pē. Ki hono huafa māʻoniʻoni, ʻo lau ki he kuonga pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e Saame ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia, Siasi ʻo Petelihema. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e māfana ʻi hoku loto, ko e ʻuhinga ko ʻeku vakai atu ki homou ngaahi fofonga. Ko e fāmili lahi ʻa e ʻEiki, neongo ʻoku ou lava pē ʻo sio mai ʻi he laivi ka ʻi heʻetau toe femātaaki, ʻi he hā, ʻi he melino pea mo e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou tuʻu ai, ʻoku ou fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e tauhi kafakafa kuo ne fai ki heʻeku moʻui, lava atu māhina ʻe taha mo e uike ʻe taha. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi ilifia ʻia au ko e ʻuhinga, ko e ngaahi mavahe pehē pē, ʻoku ʻomai kuo mate, hē? Pea u pehē, ʻEiki, ʻoua heʻikai te u mate ai Nuʻusila ni, pea u pehē, ko e vete ʻaki ʻa e loto moʻoni, hē? ʻIkai ke u fiemaʻu ke u mate heni, ʻoku ou fiemaʻu pē ke u ʻalu ʻo mate ko hoku hani ki ʻAositelēlia, hē? Pea hā, pea tali lotu. Ko e ʻuhinga, naʻe kole ʻaki ʻe tefito hoku loto, hē? Pea u ʻiloʻi pē au toki haʻu ki heni, kamata ke haʻu ʻa e puke mo e hā, ka naʻe hā, naʻa ku tupeʻi, hē? Naʻa ku tupeʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia kuo ʻosi ʻilo pē ʻe au, ko e ngāue mai ia, manatuʻi ʻa e tēvolo, hē? Ne hanga pē ia ʻo liʻi mai ē, ke ke kiʻi puke, ke langa ho vaʻe. Ka ʻi he ʻomai ʻa e hiva ko eni te tau hiva ʻaki, fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē ke mou lava hake ki ʻolunga, mo mou nofoʻanga. ʻOku moʻui ʻa hoku ʻEiki. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau hā? Fakamoʻoni ʻa hotau nima, ka ʻoku mamatea ho nima, tupeʻi. Fakamoʻoni. Pau ke ke fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ke tau hiva, pau ke tau fakamoʻoni. ʻOku fakamoʻoni hotau nima, fakamoʻoni hotau vaʻe. Naʻe ʻomai ko hoku vaʻe foki ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku hoki ai. Ka ʻoku ou pehē atu ko e hā, ʻikai, hē? Pau ke u lea, pau fakamoʻoni ʻaki ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻEiki ki hoku sino, mo hoku sino kātoa. Fiemaʻu ke tau lea, tau hiva, pea tau fakamoʻoni ʻaki. Tau sio ki he ngaahi mahaki kotoa pē, mo e mate. Hē? Ka ko e hā, kuo ʻosi talaange pē foki. Pea u faʻa lea ʻaki muʻa ni. Ko e kakai pē ʻoku nau ilifia ki he mate, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e feituʻu te nau ʻalu ki ai. Ka ko e tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai, ʻikai ke ha manavahē ki he mate. He ko e tala mai ko e hā? Ko e tau mohe pē. Hē? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole ki he tokotaha ʻoku ne ngāueʻaki e meʻalea. ʻOmai ʻa e hiva ko eni, hiva mo e tefito ho loto, fakamoʻoni ho nima, vaʻe, pea mo hotau sino kotoa. ʻĒmeni? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke mate ia, ʻoku fakamoʻoni pē ʻoku nima, ʻoku fakamoʻoni pē ʻoku vaʻe, ʻoku Haleluia. ʻOku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia, ʻoku fakamoʻoni pē ʻoku tuʻu, ʻoku fakamoʻoni pē ʻoku tuʻu, ʻa e ʻofa ia ʻe Ko e fata Haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō. ʻIate koe pē ʻa e lāngilangi mei he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ko e ʻuhinga ke ʻafio mai ʻEiki ʻa e fua homau loto. Ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻA e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku mānava, talamai ʻe he folofola, ke ne ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ia mo e fakamālō. He ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻEiki ko e ʻuhinga ko Mele pea pehē kia Liona. ʻA e ongo kaunanga ʻe Tamai. Mau lea ʻi he tui. ʻOku ke fakamoʻui kinaua. ʻOku aʻu atu ʻa e nima fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e toketā lahi. Ko ʻemau tui, mo ʻemau lea, mo ʻemau falala. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ko e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi, mau fakamālō. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau lava mai ʻEiki. ʻI he maʻumaʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko eni. Ko koe pē ʻEiki ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku nau fou ai Tamai. Lotu makehe ko e ʻuhinga ʻEiki ko e tokotaha te ne vahevahe ʻa e folofola. Ke fai tāpuekina, fakaivia hoʻo tamaioʻeiki. Ke ne kei tuʻu kalikali ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ko he ngāue ʻa e tangata, ka ko e ngāue pea mo e siasi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fakalotolahiʻi kimautolu ʻe Tamai. Ke mau vēkeveke, ko e hā e meʻa ʻoku mau fou ai ʻe Tamai. Mau fiemaʻu lahi pē ʻEiki hoʻo tokoni hoʻo tamaioʻeiki. ʻOua te ne sio ʻEiki ko e tangata ia. Ka ʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona ʻoku malava. Pea lea mālohi ʻi he folofola. Ki he siasi ʻo Pētelihema. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻe Tamai. ʻEiki, ko e hā e meʻa naʻa mau fou mai he efiafi ko eni Sīsū. ʻOku mau fiemaʻu ʻEiki ke fakafoki pē kiate koe. Ke ke langilangiʻia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē Sīsū. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. Pea kakai ʻa e ʻEiki ke nau pehē. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIkai Sīsū. Sīsū pē. Sīsū pē ʻa hoku totongi huhuʻi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko e Tamai Fakaʻofoʻofa, ʻOtua ʻEiki, ʻoku ou ʻunuʻunu mai ʻEiki ko hoʻo sevāniti ʻEiki. Pea ʻoku ou kole ʻEiki hoʻo pani he efiafi ko eni ʻEiki, ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻEiki ke fakalea mai ʻiate au ʻEiki, mālohi ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Ke u lea ai ki hoʻo kakai ʻEiki. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke tuku mai hoku loto ʻEiki he uike kuo ʻosi ʻEiki. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni ko e folofola pē māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ke u lea ʻaki e mālohi ʻa e ʻAfiona ʻEiki, ke hoko ko e fakatauʻatāina ki hoʻo kakai ʻEiki. He huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Haleluia. ʻOku ou tomuʻa fakamālō talitali Laumālie ʻo e ʻOtua he tau lolotonga. I would like to first and foremost welcome the Holy Spirit among our midst. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni ki he tau faifekau, pea pehē ki hono hoa mo hono fale. And I'd like to pay my utmost respect to the pastor and his wife and his household. Hono tongia mai ʻaki e fatongia ko eni. For the great opportunity that I have been given. Pea ʻoku ou lau ko e monū mo e tāpuaki. And I count it as a blessing. Pea ʻoku ou hūfanga pē he efiafi ko eni kuo ʻosi fai ʻeku talitali mo e tokotaha ne fai hū mo e fakafetaʻi. And I also like to Te u lave monū pē ai. Also pay the same respect as our lead this morning to us all. Ko e potu folofola ʻoku ou toʻo mai ke tau vahevahe he efiafi ko eni. The scripture that I want to share with us all. Ne ʻosi fakahā mai he talitali pea haʻu mo e tokotaha taki worship, haʻu kotoa ʻi Saame. The welcome person and also the lead and the worship leader, they all spoke in regards to the book of Psalm. Mei Saame 133. And I'd like to share with you in the book of Psalm 133. Pea heʻikai ke toe hanga ʻo lau atu e Saame ko eni. And I'm not gonna read out this Psalm. Ko e fia toka ola, ʻoku fuʻu maau e tangata ola ia, pea ʻoku te fiemaʻu ke te hivaʻi mai ola ʻa e Saame 33. And I asked Ola to please sing the same song. Ko ʻetau hiva pē ko ia, ko e ʻosi pē ʻetau folofola he efiafi ko eni. And when we sing this song, that is the completeness of our sermon today. ʻOku ou ʻilo pē ko e taha kotoa pē he efiafi ko eni ʻoku nau ʻilo kotoa ʻa e Saame 133. And I know that everyone here is familiar with this scripture. Ko e Saame eni fekauʻaki pea mo e taha naʻe faʻu ʻe Tēvita. And this is a psalm based on, that David had created, based on unity or one. ʻIo, mālō. Amen. kaveinga, ʻoku pehē mai ʻeta kaveinga. The topic that I will share with you all. Lele mai, talu he uike kuo ʻosi te ʻafioʻi ʻEiki ʻeku loto. You know, since last week, ha kaveinga ke feʻoaki pea mo e taha. God knew my heart and that he needed a topic based on unity. Faifekau ʻi heʻene lotu ki he fale mui ko ē, ko e fakaʻofoʻofa ʻo e taha. And that was the prayers of our pastor before we started our church service today, the importance of unity. Pea ko ʻeku kaveinga ia, ko e fakaʻofoʻofa ʻo e taha. And that is my topic, the beauty of unity. ʻOku pehē pē fakaʻofoʻofa, ʻoku kau kotoa ai ʻa e Saame ko eni ʻi he veesi ʻuluaki. And when I talk about the beauty, all of this, the beauty is in this scripture. ʻOku tala mai ai ʻoku ʻi ai e lelei, mo e fakafiemālie. It says that there is good and pleasant. Ko e ngaahi meʻa ia ʻe nofo fakataha kāinga ʻi he feʻofoʻofani. And that is what will happen when we live in unity. And that's the beauty of unity. Pea ko e fakaʻofoʻofa ia ʻo e fakataha. ʻOku tafe mai ai e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku taha. And when the Holy Spirit of God will flow in unity. ʻOku tau lea fakataha ai e kāinga. We speak together as one. Tau loto taha. We have one heart. Tau fakakaukau taha. And we have one mind. ʻOku tau ʻalu taha. And we walk in one. Pea ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, taha e meʻa kotoa. And everything that we do is one. ʻI heʻetau ngāue. In our work. Ne pehē lau he tohi Ngāue. You know, the book of Acts says the apostles went fakataha. In one. Nau ʻalu ki he sinakoke fakataha. They went to the temple in one. Pea pehē ʻetau ngāue ʻi he ʻEiki. And that is our daily life in Christ. And that's the beauty of it. Pea ko e fakaʻofoʻofa ia. Fakaʻofoʻofa ia ʻo e taha. And that is the beauty in unity. Pea ʻoku ʻi ai e poini ʻe tolu. You know, there is three points I want to share with us all. Poini fika ʻuluaki, ʻoku toʻo pē ia mei he veesi ʻuluaki. First point takes from the first verse. Ko e poini ʻuluaki ia ko e fakaʻofoʻofa ʻo e taha. Is how good and pleasant is it, is one. Tala mai he Saame he 135. You know, the book of Psalm 135, ʻoku tala mai ai ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e huafa ʻo e ʻOtua. It says how wonderful it is, the presence of God, the name of God. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻi māmani ko eni, naʻe vakai. Everything that God created in earth, he knew of. Naʻe lelei. Every bad thing. Pea naʻe fakafiemālie. And things that were pleasant. Ko ʻetau tuʻu hake pongipongi ʻo tau sio ki he natula. You know, when we wake up in the morning, we see the nature. ʻOku lelei, mo fakafiemālie. It is good and pleasant. Ko ʻetau maʻu e moʻui. You know, when we have life. Ko e ngaahi lelei ia naʻe ngaohi ia mei ʻolunga. And that is the goodness that was created from above. He naʻe taha Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Because the God was God, the Father, and the Son, the Holy Spirit. Pea ko e fakaʻofoʻofa ia ʻo e taha ia. And that is the beauty of unity. ʻOku tau ʻilo pē ʻetau moʻui faka-Tonga. You know, we know our Tongan way. Filipai vahe 2 veesi 3 mo e 4, hiki ʻoku te lau atu. Philippians chapter 2, verse 4. Fekauʻaki eni pea mo e tala mai ai ke tau tokanga ki heʻetau kāinga. If you want to make time and read it at home, ʻikai ko e tokanga koe, tokanga ki he niʻihi kehe. Is that you take care of others. ʻEfesō vahe 4 veesi 1 ki he 3. Ephesians chapter 4, verse 3. ʻOku tala mai ai, ko e taha, ko tautolu ʻoku tau fakatupu e taha. It says that one begins from us creating that unity. We are here to protect the unity. ʻOku tau ʻi heni ke tau maluʻi e taha. And to preserve the unity. Pea ʻoku tau ʻi heni koeʻuhi ko e taha. Ko e preserve, ko hono ʻuhinga ia ko tautolu tau tauhi e taha. And we are here because we preserve or we take care of the unity. He naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ʻetau fatongia, ko hono tauhi e taha. Because God gave us the duties and responsibilities to take care of the unity. Hallelujah. He tupu faka-Tonga ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻetau cultures. You know, growing up in the Tongan culture, ʻoku tau akoʻi ai ʻetau lea. We are taught our language from generations before. Tuku fakaholo. Lelei ʻi heʻetau lea ʻo e mōlia ʻetau lea faka-Tonga. And how great the Tongan language are. Tau ngāueʻaki ko e ta'ovala. We utilize our ta'ovalas. Ko hono ʻuhinga pē ko hono bring it all together, ke fakahaaʻi mai ʻa e culture ʻoku taha e fonua ko ia. Ko e ʻuhi pē ko e ʻomai fakakātoa to reveal the unity. Hallelujah. Amen. Ko e poini fika ua. Point two. Heʻikai ke tau lōloa, ʻosi pē ʻetau malanga he hiva. Please pay great attention. We're not gonna be too long. Poini fika ua, so point number two, ʻoku toʻo ia mei he veesi 2. I take from verse 2. ʻOku tala mai ai ʻo pehē, and it says, ko e taha ʻoku ne ʻomai ʻa e feongoongoi. That unity brings harmony. Harmony. Feongoongoi. That unity brings harmony. Pea ʻoku ou vakai ki he ʻū devotion ʻa e women, faifekau. You know, when I listen to the women's devotion, they are running in unity. Haʻu ʻa Mātiu, haʻu ʻa Sione. Start with Matthew, John, and Ephesians, and now Philippians. Kuo ʻosi kotoa e 2001 ia hono malangaʻi kotoa. And they have already shared based on all the unity. So, Pastor, I realize that there is great gifts among our women in the Petelihema. So wherever you may be, women of Petelihema, preach the unity and the one of God. Ko e poini ko eni ʻoku tala mai ko e taha ʻoku ne ʻomai e feongoongoi. So this point gives us that unity brings harmony. ʻOku tala mai he veesi 2. And it tells us in verse 2. Ko e veesi 2 ʻoku tala mai ko e fakatātā ia ke nofo e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. And it is an example of when a family lives in unity. Pea ʻoku ne ʻomai e fakatātā mai ki he lolo. So it brings this oil as an example. Pea tau vakai pē ki he lolo ʻi he folofola ko e ngaahi meʻa ʻoku sacred. When we listen or when we hear the word oil, it is something that is sacred or toputapu. Ngaahi meʻa ʻoku sacred ʻi he taimi ko ia he fuoloa. Back in those days. Naʻe ngāueʻaki e lolo ke ngāueʻaki ke pani ʻaki e tuʻi. So they used the oil to anoint those in faith. Palōfita. A prophet. Pea mo e taulaʻeiki. And also a high priest. Pea tala mai eni ʻe Tēvita heni he veesi 2. So David says in verse 2. Fakatātā mai kia ʻĒlone. According to an example of Aaron. Ko e taulaʻeiki lahi ʻi ʻIsileli he kuonga ko ia. And we all know that Aaron was a great high priest back in those days. Levitiko vahe 8, tala mai ʻe hanga ʻe Mōsese ʻo pani In the book of Leviticus, it says that God anointed Aaron. Pea ko e lolo ia ʻoku ne fakahaaʻi mai ai ʻi ha meʻa ʻoku toputapu ʻi he kuonga ko ia. So oil is an example of sacredness. ʻOku tala mai he veesi 2 ʻoku tafe ʻa e lolo mei he ʻulu ʻo aʻu ki he ngaahi kapa kotoa pē, aʻu ki lalo. So verse 2 says that the oil started flowing from the top of his head, from his beard to his tips of his nails, all the way to the bottom of his feet. Ka ko e vakai ki he veesi ko eni, ʻoku ne tala mai ʻe Fakahā, ko kitautolu ko e kau taulaʻeiki. You know, Revelation said that we are high priests and we are kings. Hanga ʻe Tēvita ʻo toʻo mai e fakatātā ko eni ki he taulaʻeiki lahi. So David brought this example, this great high priest named Aaron. Ko ʻĒlone ʻoku ne fakahaaʻi mai ai ʻa e siasi. And Aaron is a example of the church. Pea ko e tafe ʻa e lolo ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. So when the oil started to flow, that is the Holy Spirit. Pea tafe mei ʻolunga ʻo aʻu ki lalo. It flows from the top to the bottom. Tokotaha kotoa pē malumalu e fale ni, Every person who was here in the house of the Lord, you are part of this unity. Ko koe ʻoku ke ʻaʻahi. Those who are here as visitors. Pea naʻa ke nofo ʻosi e uike ua pea ke toki ʻasi mai. If you didn't show up in the last 2 weeks and you appear today, it says that the oil flowed from every part of his body. So whoever is part or connected to the body of the church, because you and I are the church, and Jesus Christ is the head of the church. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e feongoongoi, ko e taha ʻoku ne ʻomai e feongoongoi. That is why unity brings harmony. Tohi ʻa Maʻake vahe 3, veesi 33. You know, the book of Mark, chapter 3, verse 33 to 35. ʻOku tala mai ai ʻoku tau taha kotoa pē fanga tokoua mo e fanga tuofefine ʻia Kalaisi. It says, "Brothers and sisters of Christ, we are one." Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai kotoa ʻia Sīsū Kalaisi. And everything that we do, we do because of Christ. Pea ko e lea ko ia ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. You know, the Lord spoke to the people of Corinthians. Ko e fuʻu feituʻu lahi he taimi ko ia ʻi he taulanga Senkelea. You know, in those days, there were many great churches in Corinthians. So I want to share with you this church in Corinthians. Ngaahi meʻa ʻoku feʻaki mo e lotu ʻi he moveuveu, Kolinitō, ko e talanoa ʻoku sai taha ai. And, you know, because there's so many stuff that happened in these churches in Corinthians. Pea ko e hake mai e fakalakalaka kotoa pē ne hake mai he taulanga Senkelea. And, you know, it all started within Corinthians. Pea ne maʻu kotoa ʻe Loma. Hake mai e angahala. And sin arose in Rome. Hake mai ai e tauhi taumapua. And also the worship of idols. Pea ko e lea ʻi he taimi ko ia hangē ha taʻahine Kolinitō. So back then it was like a Corinthian thing. Pea ko e lea ko au ʻi he taimi ni ʻoku lea atu hangē ha taʻahine Vavaʻu. But today I speak of someone like from Vavaʻu. Naʻe tō kotoa pē e kakai he kuonga ko ia ʻi he taʻahine Kolinitō. Because everybody back in those days fell because of the girl from Corinthians. Ko e tō kotoa e kau Haʻapai he taimi ni, ko e taʻahine Vavaʻu. The Haʻapais, nowadays they all fall because of the Vavaʻus. Amen. He ko hono ʻuhinga naʻe tala mai, pea ʻosi ko ia, pea tala mai, pea ko ʻenau moveuveu ʻi he hā, ngaahi taki halaʻi. And they said that they all be separated because why? They were led wrong. Faʻafaʻahinga. Because of they had their own little groups. Pea nau muimui pē ʻi he tokotaha kotoa pē ʻoku fie taki. And they all followed the people that wanted to become leaders. Pea hanga leva ʻe Paula ʻo faʻu e tohi ko eni Kolinitō, kiate kinautolu, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ʻia Sīsū Kalaisi. So Paul wrote this letter to the Corinthians. 2 Kolinitō vahe 1 veesi 30 tala mai ai. 1 Corinthians chapter 1 verse 20, ʻOku tau moʻui kotoa pē ʻi he ʻOtua. That we all live because of Christ. Ke tau loto taha, that we may all be one, one in mind, in spirit, and that he may strengthen us, and that he may make us righteous through the blood of Christ. ʻI he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. And we are all one because of his blood. ʻOua te tala mai ko ē ʻoku laka ho angahala koe ʻia au. ʻOku tatau kotoa pē ʻetau angahala. You know, our sin, you and I are the same. Ko ʻetau huhuʻi ʻoku taha pē mei he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Because our blood and the blood we get from Christ alone. Amen. Poini fakaʻosi. The last point. ʻOku toʻo ia mei he veesi 3. I take that from verse 3. ʻOku tala mai ko e taha ʻoku ne ʻomai ʻa e ivi foʻou. It says that unity brings new strength. Refreshment. Or refreshment. Ko ʻeku nofo ʻo kai pe ko e hā e foʻi lea fakaʻosi mo e refreshment. Fakatō ke refreshment. ʻOku ou tui faifekau ko e fakaivi foʻou, mahalo the close ke refreshment. And I believe, Pastor, that the closest translation to that is refreshment. Taimi ʻafu, tau fiemaʻu ʻetau kiʻi refreshment. You know, when it's hot, we need a refreshment. Ko e tala mai, tala mai he kaunanga ko eni, ko e ʻotai. Like what Sister Anna said, kiʻi ʻotai pē. ʻOtai ʻi he ʻafu toho. A nice cup of cold ʻotai. How do you feel? Ko e ʻā ko ia, ko e refresh ia. You sigh of relief. Ko e refreshment ia ʻoku ʻuhinga mai ki ai. That is the refreshment that I'm referring to. Tala mai ʻe he veesi 3 ʻoku hangē ko e hahau ʻo Heamoni. It says it is like the midst of Hermon. Ko Heamoni, ʻoku tuʻu ia he faahi noate. Tokelau ʻo ʻIsileli. Hermon is in the north side of the world. Ko e moʻunga lahi taha ia ʻoku hā, sinou. And that mountain, Zion, always likes to snow. Pea ʻoku tala mai heni moʻunga Saione. So this Mount Zion says, ʻoku siʻisiʻi e moʻunga Saione ʻe tuʻu ia ʻi Selusalema, ʻi he faahi saute. You know, it's in the south side of Jerusalem. ʻO Selusalema. Pea ʻoku tala mai ko eni ko e refreshment ko eni ko e fakaivia tautolu, taimi ʻoku haʻu e hahau ʻo Heamoni, ʻi he pongipongi, so when the dew time comes, it gives them life. ʻOku ne ʻomai e moʻui ki he kelekele. It gives life to the soil. Pea ko e ʻuhinga ʻoku toutou mai ko eni, unity brings refreshment. And that is why I want to share with you all that unity brings refreshment. He ʻoku tala mai ʻe Tēvita ko eni, ko e hahau ia ʻoku ne ʻomai ʻa e mānava, pea mo e fakamoʻui. Because David, kapau te ke kumi hisitōlia, ʻoku haʻu e hahau ko eni ʻo aʻu mai ki he Vai Soatani. Because David shares that the dew comes all the way to reaches to the Jordan, like the river of Jordan. ʻA e mokomoko, ʻa e tāpuaki, the coolness, the blessing that we receive. Pea ʻoku tau haʻu ia ki he lotu ʻi he Saione, ʻo tau taha ʻia Kalaisi. And that is why when we come to the Zion, to the house of the Lord, we come in unity. And that is the dew of Hermon. Pea ko e hahau ia ʻa Heamoni ia ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ia. And the dew of Hermon is the Holy Spirit of God. ʻOku ne haʻu ko ia ko e taukapo ia. Ko e fakafetongi ʻOtua ia. That is the replacement of God. Pekia hotau ʻEiki ʻi he moʻunga Kalevale. You know, Christ crucified in Calvary. Ko e moʻunga Heamoni ia. Pekia ʻi he moʻunga māʻolunga. That is the mountain of Hermon. And what flows from there, it is the blood of Jesus Christ. Ko e hahau ia ʻa Heamoni ia. And that is the blood of Jesus Christ is the dew of Hermon. It comes from the top part of the mountain. ʻOku haʻu ko ia ʻoku tau lave monū ai kitautolu. And we are here today because we are blessed because of that. The mountain Zion. He siasi ʻo Petelihema. In the church of Bethlehem. ʻOku tau lave monū ʻi he hahau ʻo Heamoni. We are blessed because of the dew of Hermon. Ko e taʻataʻa ia ʻo Sīsū Kalaisi. And that is the blood of Jesus Christ. Pea ko e Laumālie ia ʻa e ʻEiki ʻoku nofoʻia ʻiate kitautolu. And that is His Holy Spirit that remains in us all. Pea ʻoku tau ʻilo pē Saame 33 ia. And we know in Psalm 133 Naʻe ʻikai fakahā mai ʻe Tēvita ia e taha ko ia ʻi heʻene nofo fakafāmili. That David did not reveal that person living as a family. You know, I want to share with you the history of David. Pea ʻoku ou tui ko ʻene faʻu ko eni ʻi heʻene ʻamanaki lelei. I believe that he created this in great hope, in the beauty of the unity of the family. Kapau naʻe taha pē ʻenau nofo ʻi honau ʻapi. If there were one living as a family. Tau ʻilo pē ʻApisalome. Naʻe ʻikai ke taha ʻene nofo ʻi ʻapi fakafāmili. And I believe that if David was only, if he left in that unity in his family. Ko e angahala naʻa ne hanga ai ʻo fakamovetevete. But, you know, our journey separates us. Our lifestyle as a family, even our life in public, in our life in royalty, there was great separation in Rome and Judah because of the sin. ʻO ka Saame 33, And in Psalm 133, fekumi, Ko e Saame naʻa ne faʻu ia he tohi ʻo 2 Samiuela vahe 5. As I done my research, he created, Ko e fuofua taimi eni ʻe aʻu ki he tuʻi ko ʻene taʻu 30 ia. In Psalm 125. This is when David first became king at the age of 30. But I think that's why he wrote this psalm to bring the beauty of unity. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻene tohi, ʻene aʻu ki he taloni, faʻu e tohi ko eni. Pehē e folofola, And that's what the scripture says, haʻu ʻa Siuta, ʻIsileli, Hetelone, nau fakataha kotoa mai ʻo fokotuʻu e tuʻi ko eni. They all became and Ko ʻene taʻu 30 ia. began this kingdom, and that's when he became the ruler. Pani ʻa Tēvita heʻene kei siʻi ʻaupito. David was anointed at a very young age. ʻO ʻalu hake ki he taʻu 29, fekuki mo Saula. And he reached the age 29, and he went face to face with Saul. Pea ko e 30 leva eni, ko e toki aʻu ia ki he langilangi ia. And when he reached the age of 30, that is when he reached to the toughest of all. Ko ʻene fatu e Saame ko eni ʻiate kitautolu ia. Amen. Toki hoko e angahala ki mui ʻo movete kotoa. Sin then became later and separated ʻa e fokotuʻutuʻu mo e palani ʻa e ʻOtua the plans of God kia Tēvita. to David. Pea te u fakaʻosi he efiafi ko eni. And I want to conclude with you all. Tala mai he tohi ko ia, In his ʻEfesō vahe 2 veesi 14 ki he 8, ki he 18. Ephesians chapter 4. ʻOku tala mai ai, ko e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi pē. That Jesus Christ ʻoku ne fakatupu e taha. is the only person who creates the one unity. Ko e lau kimuʻa, ko kitaua naʻa tau fiemaʻu ke ta tauhi e taha. Like I said earlier, you and I need to take care of the unity. Folofola ko eni tala mai ʻe Paula, ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku ne hā, fakatupu, create a unity. And that, like I said earlier, that only Christ alone creates unity. Hallelujah. Amen. Ko e ʻosi e malanga ia. Hallelujah. That is the conclusion of our service, of our sermon today. Pea ʻoku ou kole atu heni kia Fanga. And I ask our sister, Pastor Fanga, to conclude with us with a prayer. Mālō. And may God bless you all. Amen. Talamai ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e taha ʻiate koe Sīsū. Taha ʻi he fakakaukau, taha ʻi he lea, taha ʻi he ngāue, kae fai he huafa ʻo Sīsū ʻe ʻOtua, hoko ia ko e ako ki heʻemau moʻui. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, tāpuekina mai kimautolu mo e ʻOtua. Ka ʻi ai haʻamau tutuku ʻi he ʻaho ko eni, mau foki pē mo e taha ʻoku talamai, ke mau taha ʻiate koe Sīsū Kalaisi. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe. Tāpuekina mai ʻa e tamaioʻeiki na. Fai hono tuʻutuʻuni e folofola ʻo e ʻaho ko eni, mo hono kiʻi fāmili, Sīsū. Mau lotu atu kiate koe, mau hapai atu ai pē ʻemau faifekau ki he ʻAfiona. Tāpuekina ia mo hono fale, Sīsū. Mau lotu atu kau ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko e fatongia ʻe tauhi e siasi ʻo Pētelihema. Tāpuekina ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Mau lotu atu ʻOtua. Koeʻuhi ko siʻi faʻahinga ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Faʻahinga ʻoku nau maʻu e mahaki fakaesino, ʻEiki, tāpuekina, ala atu e nima ʻofa ʻo e ʻAfiona. Fakamoʻui pea fakatupu kinautolu. Ke vave ha ʻaho ke mau toe feʻiloaki mai ki ho Saione, Sīsū. He ʻoku tala mai kuo vave e toe hāʻele mai ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻOtua, ka ha meʻa te mau fou atu ai he ʻaho ko eni, ke te taki pē kimautolu ʻe he ʻAfiona. Tau kau ā mo e ʻAfiona. Ka mau ka tutuku ʻi he efiafi ko eni, fakafoki hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha. Mau lotu mo kole kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa, Sīsū. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo ʻofa ʻiate kimautolu ni pea ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō.